Byrjum á þessari bók sem nýjútkomin er, hún heitir Uppkomin börn alkoholista, höfundurinn heitir Árni Þór Hilmarsson með B.A. í prófi sálfræði og M.A. prófi ráðgjöf og starfaði í rúman áratug við einstaklingshjóna og fjölskylduráðgjöf. Velkomin. Takk að ég fyrir. Og á þessum tíma þá rakstu meðal annars eða helst námskeið og rakstu stuðningshópa fyrir uppkomin börn alkoholista. Já, þetta var endar, ég starfaði sem hjónabarns og fjölskylduráðgjafi hjá Varnaliðin og Keflavíkurflugvelli. Já. Og þar voru mjög margir sem að koma úr alls konar bakgrunni. Já. Sem sagt höfðu átt foreldra á heilu fjölskylduna sem voru alkoholistar. Já, já. Og í öðrum efnum og alls konar óróan. Já, já. En og ég var með sem sagt nokkra ára skeið var ég með stuðningshópa og meðferðarhópa fyrir þetta fólk. Já, einmitt. Og svo fannst þið komin tími til að taka þetta saman í bók? Já, ég fannst haldið fyrir því að ég var menntaður í Bandaríkjunum á íslensku námslánum en hafði ekki fengið tækifæri til þess að skila þjóðinni neinu af því sem ég hefði lært. Já. Þannig ég tók saman sem sagt, reynslu mína og það sem ég hefði aflað meira af þekkingu. Og tók saman þessa bók og það er mín endurgreiðsla til Íslands fyrir að gera mig kleift að læra þetta. Já. Hvað er átt við þegar talað er fullorðin börn alkoholista? Já, ég kannski verða börn alkoholista aldrei fullorðin vegna þess að vöxturinn, hann staðnar á einhvern sviðum eitthvað staðar, þessum að kalla ég þau uppkomin. Þetta eru sem sagt fullorðið fólk sem var alið upp á heimili þar sem að alkoholismi sem sagt átti sér stað eða þar sem að eitthvað annað fyrirbæri, það getur verið alvarleg veikindi, það getur verið geðsjúkdómar eða hvað sem er sem að hafði veruleg áhrif á að stjórna heimilislífinu. Mm. Og er þetta, sem sagt, hvað ég var að segja það alltaf ekki, er þetta að kannski segja nákvæmlega en er þetta stór hópur? Eins og til þess hér á landi? Þetta er það stór hópur að það hefur reynt að einangra með persónuleika prófum uppkomin börn alkoholista frá öðrum. Já. En þeir eru svo margt sammeilegt með fólki sem að kemur frá alls konar öðrum bakgrunni og fjölskyldum sínum að það hefur ekki tekist að sína óvíkjandi fram á að þetta sér klíniskur hópur. Nei, einmitt, þannig hann svona tengist fólki sem að hefur á einhvern hátt svona. Já, fólk verður að lesa bókina og ákveða sjálft hvort það hafi orðið fyrir áhrifum. Já. Og hversu miklum. Já, einmitt. Ég var svona að glugga í þessa bók hérna í gær og hérna í inngangi þá segirðu hér í upphafi á nú að fara að kenna pappa og mömmu það hvernig ég er. Já, já. Þetta er stór spurning. Já, já, þessu svara mjög margir sem er aldrei upp á heimilum það sem alkoholismi var. Já. Þeir þekki ekkit annað fjölskyldulíf og sjá í sjálfu sér ekkit verulega athugavert við uppbyld sitt, nei, mjög margir. Og þeir eru daldið viðkvæmi fyrir því að fara að setja þennan stimpil á sjálfa sig vegna þess að það vísar til foreldrana. Já, ég man þegar ég var að skrifa þessa bóka þá var pabbi búin að lesa hana í handriti. Já. Og mamma líka. Já. Áður en að ég gaf hann út. Já. Og þau lásu bókina bæði með þá hugsun að þau voru að leita að eitthvað sögum á heimilinu. Já, einmitt. Sem að ekki eru reyndar í þessir bók og voru bæði mjög sáttu við hann að þeir voru búin að lesa handi. Já, þau heldur kannski. Meðal annars að þá var í margra ára skeið, þá sá mamma dreifingu og bókinni fyrir mig. Já, já, einmitt. En er þetta spurning sem fólk er, ég segjum til dæmis fólk sem að er að glíma við einhverja erfileika eða einhver vandamál, að það fer svona krifja, hvað er þetta sem er að mér? Já, og þetta getur verið dáltið hættulegt stundu vegna þess að hlutin er svo þunglindi eiga sér oft líkamlega rossakir. Já. Mjög oft.
Og ef að fólk fer að reyna að finna skýringu á þunglindi sínu og hefur verið alveg upp í alkoholista fjölskyldu, að þá er hætt á því að kenni sem sagt alkoholistanum vanlíðan sína og það getur verið bara hreinlega röng skýring. Mm. Og þannig að það vinnur kannski ekki beint í sínu vandamáli heldur fyrir að kenna og... Já. Já, og þú kemst nú allar langt á því. Maður kemst nefnilega ekki langt á því. Nei. Vegna þess að eðli, sko, það sem að flestu uppkomin börn alkoholista ja, sameiginlegt er að þau hafa vanist að takast á við hlut í daglegu lífi á ákveðin hátt. Já. Og hafa ekki lært leiðir sem að hefði reynst betur. Já, einmitt. Þau dylja oft tilfinningar sínar. Og sem að kemur kannski ekki niður á þeim fyrr heldurinn í hjónabandi mm-hmm. eða sambúð. Vegna þess að í kunningjasamfélaginu þá gerir það ekki til. Nei, einmitt. En þegar að fólk í svona nánum samböndum að þá er fólk að nærast á jákvæðum skilabóðum hvert til annars, að þá fer þetta að skipta máli. Já, einmitt. En hverju breytir það fyrir mig að vinna með mín vandamál út frá þessari þekkingu? Að ég hafi... sem þetta allist upp á það hefur sem sagt aðalega þá þýðingu að við viðurkennum að við höfum orðið fyrir einhverjum áhrifum og það séu ákveðnir þættir í okkar persónuleika og okkar viðhorfum sem að við þurfum að takast á við og til dæmis þetta með blekkinguna að þegar við erum börn og ástandi heima er kannski ekki alveg 100% að þá hefur okkur verið bannað að koma með krakka heim vini sem að á öðrum tímum er allt í lagi. Já. Og þá þurfum við að gefa einhverja skýringu og skýringin er stílfærð eða upplógin. Já. Við eftir því sem að þessum stundum fjölgar sem að er allt í ólestri heima þá þurfum við að ljúga meira. Við getum þurft að svara í síma þegar að viðkomandi mætir ekki í vinnu eða þegar að einhver kunningi fyrir hvaða ástæði sem er eða ættingi hringir og okkur finnst ekki í lagi að foreldrar tali við þennan einstakling að þá ljúum við því að hann sé ekki við eða sofandi eða veikur eða hvað sem okkur dettur í hug. Það sem þetta gerir það verkum að ef það er mikið að þessu að þá þjálfumstu við í þessu og förum að yfirfæra þetta á aðra kringustæður. Já, við yfirfærum þetta á ef við til dæmis hittum fyrirverandi kærasta eða kærastu á forðnum vegi og komum svo heim og makinn spyr hérna hvað þú ætlaði bara að skreppa út í sjoppu hvað akkur varstu svona lengi. Já. Þá búum við til einhverju skýringu en hérna við segjum ekki ég hitti hérna gamla kærustu sem ég var rosalega hrifin á og það var bara svo gaman að tala við hann og það er svona daldist mér. Nei, einmitt, þannig að þú svona já, bara ferði þess að léttu leið út úr því. Já, maður ferði þess að léttu leið en þetta hefur áhrif á mann og maður lendir oft í vandræðum. Það sem maður er að reyna að gera er það að maður er að reyna að stjórna útkomu þess samtalsins. Já. Við verum að reyna að stjórna því ekkert slæmt hljóti staf. Já, og engin sárni eða engin æsir sig upp. Og svo kannski bara verður þetta, eins og ég segi, áunnið og við vitum ekki fyrir að við erum bara farin að hagræða sannleikunum alveg í tíma og tíma. Já, ég segi stundum að ég ljúi öllu sem ég segi. en hversu, sko, í systkina hópi, ég veit að hérna, það er, við erum oft talað það er ekki alveg sama, hvar í röðinni þú ert og svona hvenar á þessu aldurspili þú lendir í, eða, já, elst upp í vandamálin. Nei, það er alveg rétt og elsta batnið að það tekur yfirleitt ábyrðina. Það þarf að stíga inn í hlutverk foreldrana þegar ef að venjulegt heimilishald leggst niður og sjáum að yngri sískinin að þau séu klætt eftir veðri og fá sér að borða áður en fara í skólan og svo framvegis ef að foreldrarnir er ekki vakna með þeim. Já, sem dæmi. Og yngsta barnið er það þá kannski
Það sá einstaklingu sem að líst minnstan skaðan eða hvernig? Nei, ekki endilega. Sko, yngsta barnið að það þarf að keppa við eldri sískinni sín athygli foreldrana. En það nýtur þess þó að eldri, það getur alltaf leita til eldri sískinna með aðstoð. Já, Það einhverju hluta vegna þá taka mörg yngstu börn að sér það hlutverk að vera skemmtileg. Já, einmitt. Oft verið talað trúðin. Já, oft talað trúðin. Já. Og en þau verða ekkert fyrir minni áhrifum heldur en hinn sískinn. Þau eru bara öðruvísi. Þau finna aðra leið til þess að eiga við vandamálið. Já. Þau taka hlutunum og reyna að sláðum upp grín. Já, einmitt. Og þannig eigðaðu alvarleika málsins. Já. Elsta barni fyrir allt öðruvísa þessu. Elsta barni er miklu alvarleira í eðli sínu. Það reynir, leggur meira upp og reyna fyrirbyggja sem sagt leiðindin. Já, einmitt. Og þegar þau gerast þá fallast þeim oft hendur. Já, einmitt. En þau, elstu börnina, þau nota gífurlega mikið skynsemina til að takast á við erfileika sérsagt lífsins Já. Og reyna að hugsa þetta út. Já, einmitt. Og þetta er eins og með lígina. Já, já. Einmitt, er aldrei of seint að vinna í þessum málum? Er alveg sama hversu gamall einstaklingurinn er sem að einhvað hefur, já, verið með slíkt í æsku og einhverjar svona tilfinningar? Það verður hver og einn að velja fyrir sig vegna þess að mörgum finnst engin þörf á því að gera neitt í hvernig hann er fyrir að framkoman eða tjáningaformi gengur ekki upp, til dæmis í hjónabandi. Já. Og einstaklingurinn vill ekki missa makana, vill halda áfram. Og ég segi stundum að í svona fjölskyldum að þá séum við á aflæra sérsagt fáar leiðir til að taka stofi vandamál á kostnað annar valmöguleika. Já. Og til dæmis að þá ef það eru fimm möguleikar til að taka stofi eitthvað ákveðin hlut, að þá lærum við bara tvo eða þrjá, en lærum aldrei möguleika númer fjögur eða fimm. Þetta þurfum við að læra. Og við þurfum að læra það af öðru fólki sem kann það. Já, einmitt. En allavega ef maður er ekki alveg sáttu við sjálfan sig, já. Finnst að maður hafi farið eitthvað á mis eða eitthvað, já, er eitthvað krumpað í sálinni, þá er náttúrulega nöðsynlegt er það ekki aðeins að svona krifja það og reyna að vinna þess í því. Jú, það er nöðsynlegt að reyna að skilja sjálfan sig. Já. En það, við verum að líka að átta okkur því að við höfum sjálf ákveðið viðbrögð okkar. Já. Ég þekkti einstakling sem að ákvað það var svo mikið lígi í kringum hann. Hann ákvað það að hann ætlaði ekki að spila hennar leik lengur. Og hann ætlaði alltaf að segja satt og hann ætlaði að segja öllum satt allt Já. Sem vildi vita. Og hann gerði það. Já. Hann kom sér í veruleg vandræði en hann bakkaði aldrei með þessa afstöðu sína. Hann sagði bara alltaf satt. Hann sagði bara alltaf satt. Og kannski einum of satt stundum. Já, það er nefnilega það sem hann gerði. Já. En hann sagði satt við yfirmenn sína og sagði alltaf sitt álit. Já. Hreinskilinslega og trúðu mér því var ekki alltaf vel tekið. En þetta er samt sem að er ein leið. Þetta er ein leið. Hann æfði sig í þessu. Já. Og við getum æft okkur í framkomu, við getum æft okkur í tjáningu. Já. Við getum æft okkur í að segja að ykkur líti vel út eða okkur þykir vænt ykkur. Já. Þó svo að við höfum ekki vanið okkur á það í æsku. Ánni, þetta er svo áhugavert. Ég get að tala við henni klukkutíma. Það er svo marga spurningar sem ég á eftir. Ég verð bara að fá því aftur, en þessi bók er allavega komin út og hérna, og þetta er svona, já, hún er nú ekki, telst ekki til þykkari bóka, þetta er svona, og þetta er mjög aðgengilegt. Hún ætti ekki að vera neinum ofviða. Nei, einmitt það, bara til hamingju með hana og hérna, takk fyrir komuna í samfélagið í nærmynd Árni Þór Hilmarsson með bókina Uppkomin börn alkoholista. Takk fyrir.